السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نهضروا على تيب دو رياكسيون. أول رياكسيون هي ليبيميريزاسيون. عندنا l'exemple ديال ليبيميريزاسيون. دو موليكول دو غليكوز et دو galactose. دونك باش نفهموا اشنا هي ليبيميريزاسيون نقارنوا لا ستركتور ديال هاد لي دو موليكول، دونك le glucose et le galactose. Donc le glucose et le galactose ce sont des exoses ou font fonction aldéhyde. Les deux font fonction aldéhyde, donc ce sont des aldoexoses. باش نعرف شنو هي ليبيميريزاسيون نقارن كيما قلت لكم. donc position A عندي fonction aldéhyde, position A fait fonction aldéhyde. donc هنا فاش كنقارن بين les positions 2, 2, 3 et 3 c'est la même chose. تنجي la position 4 كنلقى بان le OH au niveau du glucose c'est à droite alors que OH au niveau du galactose c'est à gauche. donc هنا فين كاين الفرق بين هاد les deux molécules. داكشي علاش كنقولوا بان le glucose ولا le galactose c'est un épimère du glucose en C4. bien maintenant عندي changement de configuration de OH d'un seul carbone, le carbone 4. ثم l'isomérisation. donc la deuxième réaction qu'on obtient il y a l'isomérisation. donc deux molécules ont la même formule brute mais ont des formules développées différentes. On a l'exemple de le glucose mais le fructose. donc on a deux molécules qui ont la même formule brute, il y a C6H12O6. voilà que la différence c'est que le glucose fait une fonction aldéhyde alors que le fructose au niveau de la position 1, alors que le fructose a une fonction cétone au niveau de la position 2. Réaction d'hydratation. donc hydratation ça signifie non ajout d'une molécule d'H2O ou déshydraté, donc élimination d'une molécule d'H2O. phosphorylation, déphosphorylation. là un groupement phosphate. donc phosphorylation c'est la fixation d'un PI, déphosphorylé ça veut dire élimination d'un groupement phosphate. Carboxylation c'est la fixation de CO2 alors que la décarboxylation c'est l'élimination ou la libération de CO2. من بعد عندنا la réaction d'oxydoréduction. donc نتسميها ديالها oxydoréduction. هذيك يعني بأنها فيها deux réactions, l'oxydation et la réduction. donc la réaction d'oxydoréduction est une réaction chimique au cours de laquelle se produit un transfert d'électrons et l'espèce chimique qui capte les électrons est appelée oxydant et celle qui les cède est appelée réducteur. donc انطلاقا من هاد التسمية ديال هاد لا رياكسيون كيتبين بان هاد لا رياكسيون est composée de deux réactions. donc oxydo réduction بمعنى بانها راه تتنقسم جوج ديال لي رياكسيون réduction et oxydation. parmi les composés اللي كيتدخلوا في هاد لا رياكسيون عندنا ال NAD+ مع ال FAD+ وهما كيتسموا دي كوانزيم. donc هاد لا رياكسيون ديال NAD+ باش تحول ال NADH+ كتكون عندنا NAD+ plus 2 électrons plus 2 H+ باش كتعطينا ال NADH+. ثم هاد ال FAD+ plus 2 électrons plus 2 H+ كتعطينا ال FADH2. donc في هاد لي دو رياكسيون خصنا نعرفوا شكون هو لو كومبوزي اللي هو اوكس و شكون هو لو كومبوزي اللي هو غيد. donc انطلاقا من لا ديفينيسيون ديال لا رياكسيون دوكسيدوريدكسيون عندنا l'espèce chimique qui capte les électrons est appelé oxydant. donc فاش كنشوف انا هاد لا رياكسيون ديال NAD+ مع FAD+ خصني نشوف شكون هو لو كومبوزي اللي كيكابتي هاد لي électrons ou les protons.
كيتبين انطلاقا من هذه دو رياكسيون بان لي نات دي بلس هي اللي معاها لي زيليكترون و لي اش بلس، بمعنى ان هاد لي نات دي بلس مع الاف دي بلس هما اللي كيكابتيو هاد لي زيليكترون و لي بروتون. دونك انطلاقا من هاد لي دو رياكسيون عرفنا بان هاد لي نات دي بلس سي لا فورم اوكس وهادي سي لا فورم ريد، وهنا سي لا فورم اوكس وهنا سي لا فورم ريد. مزيان، دابا ملي عرفنا هاد لي دو فورم كل وحده اش تكون، بقينا نعرفوا واش لو سونس ديال لا رياكسيون واش في هاد لو سونس سي اوكسيداسيون ولا سي لا ريدكسيون، والثاني واش اوكسيداسيون ولا لا ريدكسيون. دونك الا عرفتنا بان هاد لا فورم سي اوكس يعني اوتوماتيكمون لوكسيدي خص توقع عليه لا ريدكسيون و لو ريد خص توقع عليه اوكسيداسيون، بمعنى ان هاد الانات دي بلس في هاد لو سونس خصها تكون ريدكسيون و في لوطو سونس خص تكون اوكسيداسيون، بمعنى ان هاد الانات دي بلس راها كابتات دو بروتون و دو زيليكترون، alors que NADH plus مع FADH2 في l'autre sens يعني راه فقدوا 2 électrons و 2 protons، داكشي علاش كتسمى oxydation. Donc la réduction c'est le gain d'électrons et de protons, alors que l'oxydation c'est la perte d'électrons et de protons.